Medve Kucanay. Kanske som det sutum det vi sa ut då. Där du kunde ju. Ju, hajer. Hajt av oss. Var man? Vad har du gjort med oss? 18 år, 20 år stannar. Әрине, біз өзіміздің артымыз былтырғы жылдың көрсеткішінің барлық индикаторлық көрсеткіштерін тұруы белгілі ғой, әртүрлі показатель 17-ші басқа 95 индикаторлық көрсеткіштің барлығы түгел мына жерде игерілмеген то что вы для чего тогда вы делаете дайындарды тегі пайдалану оның сапасы қалай болсын мәселе ішкердің барлығы орындалған жаңағы 95 индикаторлық көрсеткіштер болды поэтому то что өздерін құтқару. Когда ждал задание, мына екі күн демалды.